Nama saya Nur Fadila Sari dari SMK 17 Temanggung kelas 12 Astep 1. Di sini saya akan melakukan pelatihan nafas dalam dan satu efektif. Terima Assalamualaikum Bu. Di sini saya Terawat Sari akan melakukan pelatihan nafas dalam dan satu efektif. Apakah Ibu bersedia? Saya mulai ya Bu. Maaf ya Bu, tangannya diangkat dulu. Bu, saya bantu untuk pelatihan nafas dalam ya Bu. Tangan kanan di dada ya Bu. Tangan kiri dulu. Bu, saya bantu untuk pelatihan nafas dalam ya Bu. Tarik nafas. Tarik nafas. Sekali lagi ya Bu. Tarik nafas. Bu, tangannya diturunkan ya Bu. Sekarang saya bantu untuk pelatihan satu efektif ya Bu. Maaf ya Bu, saya ambil dulu. Bu, setelah saya lakukan pelatihan napas dalam supaya efektif, gimana keadaan Ibu sekarang? Baik, kalau begitu setelah saya sudah selesai melakukan pelatihan napas dalam dan satu efektif. Saya izin pamit ya Bu. Assalamualaikum.